Ikamata video ya mtsiku lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene anthu ochuluka amalitchulira dziko la United States of America kuti ndi dziko la zigawenga. Ndipo ngani yonse ndiyakuti mu video ya mtsiku lero ndikhala ndikukupatsirani maina awa anthu akuluakulu amene adagwiraponso ntchito mu positions zosiyanasiyana, ena mwa iwonso adakhalapo atsogoleri m'mayiko omwe adaphedwa pansi pa ulamuliro kapena chifukwa cha influence ya United States of America. Ndipo pa number 1 tili ndi Isoloku Yamamoto yemwe adaphedwa mchaka cha 1943, ndipo iyeyi anali ngati commander in chief mdziko limeneli la Japan. Ndipo chimene chidachitika nchona kuti dziko la US lidamuombera pogwiritsa ntchito ndege zija zimene zimayenda mlengalenga ndi kumaponya mizinga. Ndipo pa number 2 tili ndi munthu odziwika bwino kwambiri yemwe ndi Osama bin Laden yemwe adaphedwa mchaka cha 2011. Ndipo Osama bin Laden anali wochokera mdziko la Pakistan, ndipo iyeyi adali founder komanso mtsogoleri wa Al-Qaeda, ndipo iyeyi adaphedwa ndi asilikali a dziko la US ndipo mu nthawi nguti akusogolera Barack Obama mdziko limeneli la United States of America. Ndipo titachoka pamenepo tili ndi Anuho al-Awlaki yemwe adaphedwanso mchaka cha 2011, ndipo iye adali mtsogoleri wa dziko la Yemen, ndipo iyeyi adali senior wa gulu lija la Al-Qaeda ndipo komanso gulu lija limene amalitchula kuti propagandist. Ndipo nkhani ndinaona kuti iyeyi adaphedwa ndi madroni amene dziko la US lidaponya mdziko limeneli la Yemen. Ndipo titachoka pamenepo tionenso yemwe adaphedwa ndi utsogoleri wa dziko la United States amene ndi Abubakar al-Baghdadi yemwe adaphedwa mchaka cha 2019. Ndipo iye adali wochokera mdziko la Syria komanso adali mtsogoleri wosogolera bungwe lija limene amalitchula kuti Islamic State. Adafa chifukwa cha dziko limene la United States, ndipo nkuli mu nthawi mtsogoleri ali Donald Trump mchaka cha 2019. Ndipo titatha pamenepo tili ndi Qasem Soleimani yemwe adafa mchaka cha 2020 yemwe adali wochokera mdziko la Iraq, ndipo iyeyi adali ndi udindo monga Major General Commander of Iran's Quds Force, adali mtsogoleri wa gulu ndithu la nkhondo mdziko limeneli la Iraq. Ndipo izi zidachitika pansinso ponso pa utsogoleri wa President Donald Trump, ndipo adagwiritsanso madroni kupha ameneyi Qasem Soleimani. Ndipo titatha pamenepo tipite pa Ayman al-Zawahiri yemwe adaphedwa mchaka cha 2022, ndipo iye adali wochokera mdziko la Afghanistan, adali mtsogoleri wa gulu lija limene amalitchula kuti Al-Qaeda. Mawu amenewo ena amawerenga kuti Al-Qaeda komano ndi amenenso adali mtsogoleri mdziko limeneli la Afghanistan, kagulu kamene kukauchedwa Al-Qaeda kamene ndi kagulu ka Chisilamu ndithu. Ndipo malingana ndi madetails amaonetsanso kuti adaphedwa ndi asilikali a dziko la US pogwiritsanso ntchito madroni, ndipo mu nthawi nkuti mtsogoleri ali Joe Biden. So pambali pa kuonekera kumene kunali kwathunthu pakupha anthu amenewa, dziko la United States lidachitanso mwakudzemberera mayiko posaonekera pa mtunda pangogwiritsa ntchito ya njira yochita sapoti magulu achiwembu amene amaukira boma. Ndipo mchaka cha 1953 dziko la United States of America linathandizira gulu la zigawenga limene linkadana ndi utsogoleri wa mdziko la Iran, ndipo nkuti mtsogoleri wake adaphedwanso. Ndipo mchaka cha 1973 dziko limene linso lidalowererapo mzochitika za mdziko la Chile. Ndiponso mchaka cha 1961 mdziko la Congo pamene iwowa adachita involved indirect support, kugwiritsa ntchito indirect mosaonekera komano pogwiritsa ntchito anthuwo ndi ganizo loti aphe atsogoleri amene ali mu nthawi imeneyo. Ndipo pamene chimafika mchaka cha 1976 dziko
dziko limene la US lidachita order kuchita bani nkhani za ziwembu, komano kuti mu nthawi iwowa atapha ndithu komanso kugwetsa maufumu pafupifupi 9. ndipo pambalinso pa macases amene tawafotokozawa komanso tifotokozerenso za ma confirmed cases of US amene iwo adakwanisa kupha anthu direct azisogoleri amayiko amene adali kusogolera mu nthawi zimenezo. So tikuyamba ndi Ngo Dinh Diem yemwe adamupha mchaka cha 1963, ndipo iyeyi adali mtsogoleri wa dziko la Vietnam imene amayitchula kuti South Vietnam, ndipo nkhani idali yonena kuti adawolanda utsogoleri wake komanso kumupha munjira ija yogwiritsa ntchito magulu ankhondo owukira boma. ndipo US idachita thandizo kupereka kumeneko ku dziko la South Vietnam kupereka m'manja mwa asilikali owukira boma amene adagwiritsa ntchito kuti amuphe mtsogoleri yemwe adalipo mu nthawi imeneyo. So adagwiritsa ntchito njira ya asilikali amdziko lomwelo la South Vietnam. ndipo titatha pamenepo tionenso mtsogoleri wina yemwe adaphedwa ndi United States amene ndi Salvador Allende yemwe adaphedwa mchaka cha 1973. mtsogoleri ameneyi adali wa dziko la Chile, ndipo iyeyi adaphedwanso kudzera mu gulu la asilikali owukira boma amenenso amathandizidwa ndi dziko limeneli la United States of America. ndipo titatha kuona pamenepo tionenso mtsogoleri wa dziko la Libya yemwe adali Muammar Gaddafi yemwenso adaphedwa mchaka cha 2011, ndipo iyenso adali mtsogoleri wa dziko limeneli, ndipo iye adaphedwa ndi gulu lowukira boma mdziko limeneli la Libya limenenso linkathandizidwa ndi United States of America. komanso chinthu china chinali chona kuti mu nthawi bungwe lija la NATO lidalowerapo kuthandizira magulu owukira boma ndi kuti amugwire ameneyi Muammar Gaddafi komanso kuti aphedwe. ndipo titatha kuona Muammar Gaddafi tiye tionenso yemwe wina amene adaphedwa ndi utsogoleri umenewu wa United States of America, ndipo munthu ameneyi ndi Saddam Hussein yemwe adachotsedwa pa mpando wake wa utsogoleri ngati president wa dziko mchaka cha 2003 kumeneko ku Iraq, ndipo atamugwira amene wa asilikali amdziko la United States of America adapereka manja mwa atsogoleri a dziko la Iraq, ndipo adaphedwa mchaka cha 2006. so US yakhala ikuonekera, ndipo izi ndi makhesi amene ali confirmed amenenso mbiri idasunga kunena kuti United States yakhala ikuchita assassinate azisogoleri osiyanasiyana komanso anthu amene ali maudindo osiyanasiyana m'mayikonso osiyanasiyana. so US yakhala ikuonekera mu support for coups kapena kuthandizira amagulu achiwembu kuti alimbane ndi boma lolamula ndi ganizo loti amuphepo yemwe akusogolerayo. nkhani inanso military invasion kapena kuti kulowerera m'mayiko a anthu ena ndi kuchita atake. komanso nkhani ina akhala akulimbikitsa civil war, mayiko akhala akulimbikisidwa kuchita mkangano wapachiweniweni anthu oti ndi nzika za dziko limodzi nkumakangana. so zimenezi zakhala zikuthandiziridwa ndi dziko limeneli la USA. komanso chinthu china akhala akulimbana ndi economy ya mayiko poyichita destabilize ndi cholinga kuti anthu akhale akukangana mdzikolo ndi ganizo kuti azidana ndi mtsogoleri wa dziko limenelo. so iwowa akhala akuchita target ndi kupha anthu monga ma militant leaders kapena kuti atsogoleri a magulu ankhondo a mayiko, komanso akhala akupha azisogoleri a mabungwe aja owukira boma ma terrorist organizations, ndiponso akhalanso akupha ma senior military commanders amene amakhala ma commanders mdziko, ndipo akhala iwowa akugwiritsa ntchito njira ija imene amayitchula kuti CIA, njira imene ndi yachinsinsi pofuna kufufuza ndi kudziwa anthu amene ali ofunikira kuti aphedwe kumenewo amakhala. so ndikukhulupirira kuti muli ndi chithunzithunzi komanso kudziwa ndi kumvetsetsa zifukwa zimene anthu amatchulira kuti United States of America ndi dziko la zigawenga. so mutha kuona kunena kuti miyoyo ya azisogoleri ochuluka akhala akuphedwa, koma simungapeze kesi olo imodzi akufotokoza kuti mtsogoleri wa dziko la America anaphedwa ndi dziko lina lililonse, komano iwowa
akhala akupha atsogoleri a mayiko azinzawo kwa nthawi yochuluka. So pamene tikuona dziko la United States likuchita nkhondo ndi dziko la Iran, si chinthu chachilendo kwambiri fa mumbiri zimaoneka kuti dziko la United States limadana kwambiri ndi dziko limeneli la Iran. Pambali pa zimenezo amadananso ndi mtunduja wa Chisilamu, kunena kuti mtundu akuti umapha kwambiri anthu a mtundu wa Chikhristu. So ndi nkhondo zoti zikuchokera kutali ndithu, zimene zimaoneka kuti kukambirana kokha sikungatheke, ndi zimaoneka kuti kukambirana sikumazisabe bata, chifukwa mzaka zambuyozi adayisapo kukambirana koma lero ndi apatu kukambanso kuti nkhondozo zayambira ndipo mayiko akupitirira kuthirana nkhondo. So ndi nkhani yonena kuti mwina tizigwiritsa ntchito mawu tikapuma kumwamba ponena kuti nkhondo ndesi zikutereka, komano pali zoopsa zambiri zimene zikhale zikuchitika chifukwa chona kuti mayiko amene akuchitidwa ataki monga Iran ndi amodzi mwa mayiko amene amapereka oil ochuluka ku dziko, oil ochuluka amene anthu amagwiritsa ntchito mafuta ngati petrol, diesel, zina zimachokera mdziko limene la Iran. So zichititsa kunena kuti ziyambe kusowa monga zinachitira affect pa dziko lapansi pamene nkhondo ya Ukraine komanso Israel komanso Russia inkamenyedwa. Panali zinthu zambiri zosamwisa zimene mayiko zidachitidwa affect, ndipo mayiko ambiri akhala kukhala moyo ovuta kwambiri chifukwa cha nkhondo zimenezi. So nkhondo yinso ili ndikuthekera kubweretsa mavuto pa nkhani ya zachuma, pa nkhani ya resources amene dziko limafuna kuti lizikhala nawo kuti azigwiritse ntchito ndi kuti moyo wa siku ndi siku uzikhala ukuyenda. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kudzera mu comment section, ndi ngati mwayikonda video iyi musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikhala kumakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.